Sakin di taggara n unejmuɛ, yerna imi nekk d tikkelt tamezwarut i ruḥeɣ ɣer din, ayen merra i llan xeddmen-t deg unejmuɛ-nni illa d ajdid ɣur-i. Dɣa di taggara yenna-d win yebɣan ayagi, yerna ur fhimeɣ acu d-iqsed s wayagi, ihi rfed ifassen-ik d asawen, dɣa nekkini lliɣ setḥaɣ axaṭer werǧin i yi-d-issuter yiwen ad refdeɣ ifassen-iw. Dɣa di lawan-nni yers-d lḥess d ameqqran, ulac lmusiqa, ulac acemma. Dɣa di lawan-nni amzun akken snat n tuɣac i yellan ttmeslayent-iyi-d. Dɣa yiwet tenna-yi-d ma yella trefdeḍ ifassen-ik di tlemmast n tlemẓiyin-agi merra, yerna kečč s llebsa n lɛesker i telliḍ, ad d-tbaneḍ d ungif. Ma d taɣect-nni nniḍen tenna-yi-d ɣer umeẓẓuɣ nniḍen ma ayagi yelha, acuɣer ihi ur t-id-tettaṭṭafeḍ ara? Lliɣ ur zmireɣ ara ad ḥerkeɣ, yerna lḥess-nni i d-yellan iɣef i wen-d-mmeslayeɣ yeqqim 2 ddqayeq. Sakin yeḍra-d lberhan. Ur yukiɣ almi walaɣ afus-iw ayeffus yettali d asawen weḥd-s. Yerna ẓriɣ belli ur t-rfideɣ ara. Ma tɣilem belli lliɣ tḥemmseɣ, ala, lliɣ ugadeɣ. Nniɣ i yiman-iw ɣer wacu akkagi i tegreḍ iman-ik. Kra n wussan mbeɛd, mlaleɣ-d Ssid udem ar wudem di lkazirna n lɛesker. Lameɛna, nekk ḥuzan-iyi imeslayen-nni n Icɛaya: A tawaɣit-iw, axaṭer fniɣ, ḍaɛeɣ yerna negreɣ, yerna d nnbi n Umeɣlal i yella. Lameɛna, am akken i iwala Illu di leqdasa-ines, iḥulfa belli ur zeddig ara, ur yuklal ara, yerna meẓẓi zdat Umeɣlal. D wagi i d abeggen n leqdasa n Yillu. Ayagi a ɣ-yawi ɣer Yub. Yaw ihi ad nruḥ tura ɣer tektabt n Yub ar yixef amezwaru. Taṣeddart tamezwarut. Yella di tmurt n Ɛuz yiwen n urgaz, isem-is Yub. Argaz-agi yeṣfa yerna d uqim, yettagad Illu, yettagad Illu yerna ixḍa i ccer. Sakin ad nelḥu ciṭuḥ ar zdat, yeqqar-d di tṣeddart 8: Tagi d cchada i d-yefka Yillu ɣef Yub. Illu dagi ittzuxxu s Yub zdat n Cciṭan i yellan d tadyant isewhamen. Ameɣlal yenna i Cciṭan: Terriḍ ddehn-ik s aqeddac-iw Yub? Ulac argaz am netta di ddunit, yeṣfa yerna d uqim, yettagad Illu yerna ixḍa i ccer. Tagi d cchada n Yillu ɣef Yub. Imdanen merra ad wafqen belli Yub yella d aḥeqqi. Netta yeẓra iman-is, Illu akka i t-yettwali ula d Cciṭan daɣen. Lameɛna, am akken Yub yeṭṭef-d abeggen udmawan sɣur Yillu, ad nuɣalet ɣer Yub, ar yixef wis 42, tiṣeddarin 5 akked 6. Yub 42, 5, 6. Illu iban-as-d i Yub di tɛeǧǧaǧt, yenna-yas-d aṭas n leḥwayeǧ, ur nkeččem ara di ttfaṣil. Atah wamek i s-yerra Yub. Yub yenna-yas i Umeɣlal: Zik ameẓẓuɣ-iw yesla yis-k, tura tiṭ-iw twala-k. Ɣef wayagi aql-i ndemmeɣ tubeɣ, ad qqimeɣ deg uɣebbar akked yiɣiɣden. Ihi, argaz-agi awḥid aḥeqqi, makken i iwala srid tamanegt n Yillu, yeɣli am Icɛaya: Ur zdigeɣ ara, ur yuklaleɣ ara, ur laqeɣ ara. D tagini i d leqdasa. Ur ẓriɣ ara ma yella terram ddehn-nwen amek i yettemɛamal Yillu d yimdanen. S umata, Illu ur yettemɛamal ara yid-neɣ akken i nettraǧu. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli Illu mačči d aḥeqqi. Ɛla ḥsab-nneɣ nekni, twufqem-iyi? Yerna umneɣ belli abeggen-agi i iwala Yub, d netta i d iswi yerna d lmeqsud n wayen merra ideg i d-iɛedda Yub di tektabt-agi. Xemmem acḥal i s-d-yesqam. Ruḥen-as warraw-is di sebɛa, iqeddacen-is merra mmuten ḥala sin neɣ tlata deg-sen. Axxam-nni ideg llan nnejmaɛen warraw-is tewwet-it-id tɛeǧǧaǧt tɣeḍl-it. Yeggra-d ḥala weḥd-s, yeqqim ɣef iɣiɣden, ikemz aglim-is. Ayɣer? Ayɣer i iɛemmed Yillu ad d-iɛeddi deg wayagi? Ttwaliɣ ilaq ad d-yili wayagi, iwakken ad t-yessiweḍ Yillu ɣer tenqiḍt anda ara s-d-ibeggen leqdasa-s. Ihi tamuɣli i yesɛa Yillu temxalaf ɣef tmuɣli-nneɣ. Yezmer ayagi yesɛa lmeɛna di tudert n waṭas gar-awen. Zemrent ad k-d-ḍrunt leḥwayeǧ ur sɛint ara lmeɛna. Ad s-tiniḍ ayɣer i d-ɛeddaɣ deg wayagi? Attah tririt. Illu ibɣa ad ak-d-ibeggen leqdasa-s. Yerna ilaq ad twejdeḍ. Ur cukkeɣ ara belli imdanen ur newjid ara ad ṭṭfen abeggen ɣef leqdasa n Yillu. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ tura lḥaǧa ɣef wayen yeɛnan arraw-nni n Yub. Di taggara n tektabt-agi, yal lḥaǧa tuɣal-as-d sin imuren i Yub. Ulli, izgaren, iqeddacen, yal lḥaǧa. Meɛna ur s-d-uɣalen ara warraw-is sin imuren. D ayen yesɛa yakan i t-id-yuɣalen. Ayɣer? Yesɛa azal ad teẓrem ayɣer. Axaṭer yezmer ad yi-d-tinim belli Yub yettkar-d yal ṣṣbeḥ yettak iseflawen ɣef warraw-is, lameɛna yewweḍ-d lweqt anda i s-ttwakksen. Illu ur s-d-yefki ara sin imuren n dderya, axaṭer widak-nni i yella yesɛa, atnan deg igenni la t-ttraǧun. Ihi ur feččel ara ma yella Illu yewwi ɣer ɣur-s win ɛzizen fell-ak. Axaṭer ad t-tafeḍ deg igenwan mi ara tawḍeḍ ɣer din. Yusa-d ar ɣur-i yiwen n gma-tneɣ si tmurt n Kinya. Yewwi-yi-d sslam n yiwet gar teqcicin-nni i llan ttṛebbi di Kinya. Di tazwara ur ẓriɣ ara anta, lameɛna din din kan nemmekta-d, nekk d tmeṭṭut-iw tamezwarut. Taqcict-agi i d-iceggɛen sslam tella teqqar yid-neɣ, dɣa yiwet n tikkelt temmut yemma-s. Dɣa nruḥ ɣer temḍelt-is. Yernu ur ssineɣ ara ad d-mmeslayeɣ di temḍelt. Mi newweḍ ɣer dinna nwala liḥala n timmuɣbent akked lḥif. Rran tameṭṭut-nni yemmuten deg yiwen akken n uṣenduq i yettwaxdamen s usɣar. Telsa taqendurt d tarqaqt, d tamellalt, lameɛna ur d-tban ara seg wammus. Ɣzen-as aẓekka deg umkan iqerben s aɛecciw-nni anda tettidir. Mi walaɣ liḥala-nni, walaɣ yiwet n timmuɣbent d tameqqrant. Yerna tameṭṭut-agi yemmuten ur d-teǧǧi ara kan deffir-s tinna i yeɣɣaren yid-neɣ, lameɛna teǧǧa-d snat n teqcicin nniḍen. Yiwet ad tesɛu 5 neɣ 4 iseggasen, tayeḍ ad tesɛu 2. Dɣa nniɣ-as i Lidya, anwa ara sent-igen leqrar tura? Dɣa newwi-tent s axxam-nneɣ. Yerna ayen akk neqqim di Kinya, ddrent deg uxxam-nneɣ am yessi-tneɣ. Isem n tmeqqrant-nni Suzana, nessawal-as Suzan. Nekkini lliɣ ttuɣ-tent maḍi. Lameɛna attah dagi Rut d tinigit ɣef wayagi yiwet n tikkelt yerna mebla ma nerǧa. Tceggeɛ-iyi-d Suzan tabrat. Si Kinya, nettat tekfa leqraya-ines yerna teffeɣ-d d taselmadt, tuɣ yiwen akken wergaz d amasiḥi yelha. Netta isedda yiwen akken n leqdic yeɛnan aweṣṣi n yergazen d tlawin izewǧen. Tenna-yi-d, d kečči i d amdan amezwaru i yi-ṭṭfen gar ifassen-is. Yerna d tikkelt tamezwarut i ṭṭseɣ deg wusu. D tikkelt tamezwarut i sɛiɣ taduli. Nekk ferḥeɣ aṭas. Nekkini lliɣ ttuɣ ayagi maḍi, almi d ass-n. Ilaq ad teḥṣuḍ belli lecɣal-ik yelhan ad k-ḍefren. Ur ten-tettaǧǧaḍ ara deffir-k, axaṭer ad ttwajemɛen lecɣal merra n yal yiwen deg-neɣ. Yelha, tura nkemmel deg usentel n leqdasa. Yyaw ad nruḥ ɣer Lɛehd Ajdid. Awḥi 4, taṣeddart tis 2. Yuḥenna yenna-d, imiren kan ttwarefɛeɣ s ṛṛuḥ. Walaɣ dinna deg igenni yiwen ukersi n leḥkem. Ɣef ukersi-nni n leḥkem yeqqim yiwen. Ur cukkeɣ ara di tazwara Yuḥenna yella yezmer ad imuqel ɣer winna yeqqimen ɣef ukersi, netta yella yezmer kan ad imuqel akersi-nni. Lameɛna almi d imi wwḍent wallen-is ɣer ukersi-nni i iwala win akken yeqqimen fell-as. Ṣṣifa n win akken yeqqimen am uẓru n jasb akked sardwan. Akersi-nni n leḥkem yezzi-as-d lqus yesɛan ṣṣifa n imrud. Yerna teẓram ini azegzaw ittmettil asteɛfu. Yerna tislit n wenẓar d licara n lemɛahda n ṛṛeḥma n Yillu. Ihi akersi-nni merra, amzun iqqar-d, ɣas akken d amkan yesɛan lhiba, lameɛna ur ttagad ara. Walaɣ zzin-as-d i ukersi-nni n leḥkem 24 n ikersiyen n leḥkem. Ɣef 24 n ikersiyen-nni n leḥkem qqimen 24 n yimɣaren, lsan llebsa d tamellalt, ɣef iqerra-nsen tiɛeṣṣabin n ddheb. Tiɛeṣṣabin-agi d tid-nni ttaken mi ara d-yawi yiwen arraz, mačči d tidak-nni n ugellid. Ayagi yesɛa azal mliḥ ar ɣur-i, ɣas akken mačči ɣef leḥkem n tmezdayt ara d-mmeslayeɣ. Lameɛna, leḥkem n yimdanen i yettwafaq i Yillu d leḥkem n imeqqranen. Ayagi yebda di laṣel n ddunit, yuɣal iban-d deg uweḥḥi. Cfiɣ kra n iseggasen ayagi ɣer deffir, azal ahat n 20 n iseggasen, bdiɣ ttṛekkizeɣ tamuɣli-w ɣef leḥkem n imeqqranen. Dɣa bdiɣ sselmadeɣ ɣef imeqqranen n tmezdayt. Dɣa qqaren-iyi-d imdanen: "Acu-ten imeqqranen n tmezdayt? Ayɣer i ten-nuḥwaǧ?" Lameɛna ass-agi yella-d ubeddel d ameqqran, axaṭer imdanen rran-d s lexbar s wazal i sɛan imeqqranen n tmezdayt. D ṣṣenf-agi n leḥkem i yesbedd Yillu di tmezdayt. Ihi imɣaren-agi ttbanen-d belli d imdanen i irebḥen di tazzla-nsen di lqaɛa, qqimen f ukersi n lɛerc. Llant tsuqilin i d-yennan d ikersiyen n leḥkem, lameɛna d akersi n lɛerc i iṣeḥḥa. Di tiltin n Yillu. D wagi d arraz-nsen. Yerna, ad d-iniɣ, seg wayen i d-jerrbeɣ, axaṭer lliɣ ttxemmimeɣ ad tiliḍ deg yigenwan, dɣa ad tezziḍ ad tcennuḍ kan ccnawi. Ayagi ur yettak aṭas n lḥir. Lameɛna imɣaren-agi, yiwet n lḥaǧa kan i xeddmen. Qqimen f lɛerc, di tiltin n Yillu. Ar tura ur wwiḍeɣ ara anda ara ttwaqenɛeɣ mliḥ s wayagi, lameɛna tura zemreɣ ad waliɣ belli d akken lḥaǧa merra meqqren ara ɣ-d-yefk Yillu, d akken a ɣ-d-ibeggen iman-is s wudem usrid. Yerna ulac yakk lḥaǧa i yugaren mi ara tiliḍ daymen di tiltin n Yillu. Ihi imɣaren-agi d 24 irebḥen yerna sɣelben, lsan f iqerra-nsen tiɛeṣṣabin n ddheb, qqimen di tiltin n Yillu. Yerna di yal tikkelt ara walin leqdasa n Yillu, nutni ad ɣlin ɣef wudem. Ay atmaten tiyessetmatin, ma ayagi xeddmen-t isarafiyen, ilaq ad t-nxeddem ula d nekkni. Seg ukersi-nni n leḥkem tteffɣen-d lebraq, leṣwat akked ṛṛɛud. Zdat n ukersi-nni n leḥkem ceɛlent sebɛa n teftilin ireqqen yellan d sebɛa n lerwaḥ n Yillu. Ur bɣiɣ ad kecmeɣ tura di ttfaṣil n wayagi, lameɛna gret tamawt ɣer tmes yellan. Zdat n ukersi-nni n leḥkem yella am wakken d lebḥer n zzǧaǧ yecban kristal. Di tlemmast n ukersi n leḥkem, si yal lǧiha n ukersi n leḥkem, llan rebɛa n lḥiwan ččuren d allen si zdat si deffir. Ttwaliɣ belli ayagi ittemcabi ɣer tedyant-nni n isarafiyen, lameɛna wagi d ṛṛay-iw kan. Lḥiwan amezwaru icuba izem, lḥiwan wis sin icuba agenduz, lḥiwan wis tlata isɛa udem n umdan, lḥiwan wis rebɛa icuba igider yettafgen. Rebɛa n lḥiwan-nni, yal yiwen deg-sen yesɛa setta n wafriwen, yerna ččuren d allen s wadda s ufella, ur ḥebbsen ara am yiḍ am wass. Qqaren: "D imqeddes, d imqeddes, d imqeddes, Ssid Illu Anezmar, win yellan zik, win yellan tura, win ara d-yasen." Ayagi d lemzeyya ad tiliḍ di tiltin n Yillu, xerṣum i kra kan n lweqt, ɣas akken di liḥala-agi-nneɣ tameḍɛufant. Tagi d lemzeyya meqqren. D tagi i d leqdasa, twalam? Yerna ilaq ad d-iniɣ belli ɛeddant 40 tmura ideg i slemdeɣ s ṭṭul n 50 iseggasen i yimdanen i yemxalafen tamezdayt yerna i yemxalafen ccetla. Meɛna ur cukkeɣ ara belli mlaleɣ-d ṣṣenf n yimdanen yettemcabin ɣer wayen i d-tenna tebrat Iɛebṛaniyen. Iɛebṛaniyen ixef 12 taṣeddart 14. Iɛebṛaniyen 12. Taṣeddart 14. Nadit ad tilim di lehna d medden merra, nadit ɣef leqdasa, Axaṭer mebla leqdasa, yiwen ur yettwali Illu. Ayagi yettbeggin-d s wudem ibanen d akken ur tezmireḍ ad tiliḍ d imqeddes ma yella ur tesɛiḍ ara assaɣen iṣeḥḥan. Ma yella ur d-neclig ara deg wassaɣen i nesɛa d yimdanen, s wakkagi ur newjid ara i wakken ad ɣ-d-ibeggen Yillu leqdasa-s, yenna-d lehna d yimdanen merra, ma ayagi ɣur-neɣ i icudd, xaṭer tiswiɛin ar wiyaḍ i tcudd. Sakin yenna-d nadit ɣef leqdasa, axaṭer mebla leqdasa yiwen ur yezmir ad iwali Illu. Teẓram, nekkini akken kan i kfiɣ tira n yiwet n tektabt, yerna ahat kra gar-awen sɛan-tt, isem-is Ad Ssufɣen Yir Lerwaḥ. Ma yella mazal ur tt-teɣriḍ ara almi d taggara, axaṭer taktabt-agi meqqret, fkiɣ-d asteqsi di taggara n tektabt-agi, d acu i d-ittabaɛen aserreḥ? Axaṭer deg userreḥ ad k-yeffeɣ yir ṛṛuḥ, lameɛna ur ilaq ara d ayagi ara yilin d taggara. Bedreɣ-d taṣeddart 17 di tektabt n Nnbi Ɛubadya. Acḥal gar-awen i yeslan aselmed si tektabt-agi n Ɛubadya? Yiwen n yixef i tesɛa, aṭas n yimdanen i tt-ittarran di ṭṭerf. Yenna-d, meɛna deg udrar n Ṣiyun ad yili leslak. Meɛna deg udrar n Ṣiyun ad yili leslak, ad yuɣal d imqeddes, axxam n Yeɛqub ad d-yerr lweṛt-is. Ɛla ḥsab n wayen i fehmeɣ, aserreḥ mačči d taggara deg yiman-is, lameɛna d ccerṭ yesɛan azal. D aserreḥ i yettawin ɣer leqdasa. Yerna mebla aserreḥ, kra n yimdanen ur zmiren ad ilin d imqeddsen. Axaṭer yir lerwaḥ merra ur zeddigit ara. Ihi ma yella tebɣiḍ ad tiliḍ d imqeddes, ilaq-ak qbel ad tettwaserrḥeḍ, ma yella kečč ilaq-ak userreḥ. Sakin yenna-d axxam n Yeɛqub ad d-yerr lweṛt-is. D wagi i d iswi, d akken ad d-yuɣal ugdud n Yillu ɣer lweṛt-is. Tura wid ur nelli ara gar-aneɣ, d udayen, nezmer ad nwali belli agdud n wat Isṛayil yella berra n lweṛt-nni i s-yefka Yillu i wazal n 19 n leqrun iɛeddan. Lameɛna, lḥaǧa i yessefraḥen aseggas-agi d akken nutni sfugulen, axaṭer bdan weṛten lweṛt-nsen, lameɛna iḍul umecwar i wakken ad weṛten merra ayen i sen-yefka Yillu. Yerna ttamneɣ belli ayagi iṣeḥḥa ula ɣef tmezdayt. Ttwaliɣ belli tamezdayt n Yillu tella berra n lweṛt i d as-yefka i waṭas n lweqt. Yerna umneɣ belli yiwen gar lmeqsudat ineggura n Yillu d akken ad aɣ-yerr ɣer lweṛt-nneɣ. Yerna ayagi ur d-ittili ara mebla aserreḥ ma yella tuḥwaǧeḍ aserreḥ, neɣ mebla leqdasa. Axaṭer mebla leqdasa yiwen ur ittwali Illu. Ihi akkagi fehmeɣ taṣeddart-nni n Iɛebṛaniyen 12:14. Tura, di tektabt n Umezruy tamezwarut 16:29, yenna-d: "Seǧdet zdat n Umeɣlal deg uxxam-is imqeddes." Am wakken i t-fehmeɣ, leqdasa d ccbaḥa n ṛṛuḥ. Tura, lqawiya n tyessetmatin ɛzizen i ssneɣ sṭhellayent di ccbaḥa-nsent yerna ttbaddadent ɣer yiman-nsent. Tettekka tmeṭṭut-iw yerna ferḥeɣ s wayagi. Acḥal gar-aneɣ, ama d irgazen neɣ d tilawin, i yesṭhellayen di ccbaḥa n lerwaḥ-nneɣ? Acḥal gar-aneɣ daɣen i yettbaddaden ɣer ccbaḥa n lerwaḥ-nsen, i yellan d leqdasa? Yerna acḥal gar-aneɣ i yetḥemmsen i wakken ad uɣalen ɣer lweṛt-nsen, i yellan d ayla-nsen? Nekk ad d-iniɣ amin d akken ad nuɣal akken ma nella ɣer lweṛt-nneɣ, ad nuɣal d ṣṣenf-nni n yimdanen i ilaq ad nili. Waqila nniɣ-d di tektabt-nni belli alukan ad d-uɣalen yimceggɛen ass-agi ɣer lqaɛa, ilaq fell-asen ad nadin aṭas i wakken ad izmiren ad d-afen tamezdayt yettemcabin ɣer tin akken i d-ǧǧan di lqaɛa mi mmuten. Aṭas n ubrid i ɣ-yeqqimen. Meɛna sɛiɣ leḥṛaṛa. Sɛiɣ tamuɣli. Zemreɣ ad waliɣ leqdasa. Mazal-iyi ur wwiḍeɣ ara ɣur-s, lameɛna aql-i tedduɣ ɣur-s, yerna ur ttweqnaɛeɣ ara s lḥaǧa nniḍen anagar leqdasa. Illu ixleq-d deg-i Aḥulfu n lqella n leqniɛa deg wamek i llant leḥwayeǧ. Mačči d tiyita i bɣiɣ ad d-wteɣ, lameɛna ayagi d ayen yellan, tamezdayt ur telli ara am wakken i ilaq ad tili. Tzemrem ad d-tinim amin i wayagi? Ayagi d ayen ibanen. Asteqsi, ɛni nebɣa ad tuɣal tmezdayt d ayen i ilaq ad tili? Neɣ yeɛǧeb-aɣ lḥal ma yella tamezdayt tkemmel akka tella tura? Nekkin ur yeɛǧib ara lḥal. Ur ẓriɣ ara acḥal ara rnuɣ uqbel ad yi-ddem Ssid, lameɛna nekkini aql-i di lewhi-agi i lliɣ. I kunwi amek? Ǧǧet-iyi ad d-kfuɣ s yiwen n uḥric deg Uhellil 95. Ahellil 95. Anda yella gma-tneɣ-nni i ɣ-iseddan zgelli-nni di leḥmadi? A ɣ-tawiḍ di lɛibada mi ara kfuɣ. Heggi iman-ik. Yerna ur k-d-qqareɣ ara amek ara ɣ-tessedduḍ. D keččini i yeẓran. Yelha, tura ad d-ɣreɣ Ahellil 95, taṣeddart tamezwarut alammi d tis 7. D ahellil yettɛeddayen seg uswir ɣer wayeḍ. Ahellil-agi yettɛedday si leḥmadi, d wendah, d ccnawi, ɣer tiltin n Yillu anezmar. Am wakken teẓram, yenna-d deg Ihellilen: "Kecmet tiwwura s ccekran, ɣer ifergan-ines s leḥmadi." Ttawilat iwḥiden i yellan i wakken ad nekcem ɣer tiltin n Yillu d ccekran akked leḥmadi. Ma ur teckireḍ ara, ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ si tewwurt. Mi ara tɛeddiḍ si tewwurt, ma ur teḥmideḍ ara, ur tkeččmeḍ ara s ifergan. Lameɛna mačči d wigi i d lmeqsud. Lmeqsud-nneɣ d tiltin n Yillu. Iyyaw ihi ad neḍfret iswiren-agi. Iyyaw ad necnut s lferḥ i Umeɣlal, ad niẓẓif si lferḥ s aẓru n leslak-nneɣ. Teẓram d acu i d lmeɛna n tiẓift? Lmeɛna-s d tiẓift. Ɛni wufqent-aɣ Tira Iqedsen d akken ad niẓif? Mebla ccek. Imdanen i yettruḥun ɣer inurar anda tturaren lbizbul, am win i yellan berra-yina, nutni ttiẓifen. Yerna imferrǧen mi ara teddun ɣer inurar n ddabex uḍar di Briṭanya, amnet-iyi, ttiẓifen. Sɛan lḥeqq, lameɛna d ayen ifennun i fi ttiẓifen. Ma d nekkni d-iṭṭfen lḥaǧa yettwaɛeḍmen yerna ara idumen, Illu yenna-yaɣ-d iẓifet si lferḥ. Twejdem ad txedmem aya? Yelha, kkret-d seg imukan-nwen. Tura ad niẓẓif. Mačči d ameslay s ṣṣut ɛlayen, lameɛna ad niẓẓif i wakken ad izmiren ad s-d-slen yimdanen yellan di berra, yerna di tidet uḥwaǧen ad as-d-slen i wayagi. Akka, nekkni ad d-niẓẓif tura s yiwet n tefyirt isehlen mliḥ: Yasuɛ Lmasiḥ d Ssid. Yerna nekkni ad as-d-nɛiwed i tefyirt-agi tlata n tikkal. Meɛna mačči d ameslay kan. Ihi heggit iman-nwen akken ilaq. Yasuɛ Lmasiḥ d Ssid. Yasuɛ Lmasiḥ d Ssid. Yasuɛ Lmasiḥ d Ssid. Amin. Halleluya. Halleluya! Tamanegt i Yillu! Tamanegt i Yillu! Tamanegt i Yillu! Amin! Tanemmirt, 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 tanemmirt-ik a Sidi! Yelha! Tura tzemrem ad teqqimem, mazal ur nekfi ara, ad d-nkemmel ahellil-agi s tɣuri. D taṣeddart tamezwarut kan i d-neɣra: Yyaw ad necnut s lferḥ i Umeɣlal, ad niẓẓif si lferḥ s aẓru n leslak-nneɣ. Yyaw ad t-nemmagret s leḥmadi, yyaw ad t-nemmagret s leḥmadi, ad t-neḥmed s ccnawi. Attah tura ssebba iɣef ara nexdem ayagi, axaṭer Ameɣlal d Illu ameqqran, d agellid ameqqran, yekka-d nnig yilluyen merra. Telqay n ddunit deg ufus-is i tella, tiqucac n idurar d ayla-s. Lebḥer d ayla-s, d netta i t-ixedmen, Lberr d ifassen-is i t-imeslen. S wayen akken i nexdem tura, nekni nesteɛṛef s uxellaq imqeddes yettwaɛeḍmen. Sakin yenna-d, yerna am akken i wen-d-nniɣ d aɛeddi deg uswir ɣer wayeḍ si tewwura ɣer ifergan. Sakin di tseddart 6 yenna-d yaw ad nseǧdet, ad nanzet, yerna gret tamawt belli ayagi d addud ara texdem lǧetta-nneɣ. Yaw ad nseǧdet, ad nanzet, ad nkerfet tigecrar, tagi daɣen d lǧetta ara tt-ixedmen. Zdat n Umeɣlal win i ɣ-d-ixelqen, axaṭer d netta i d Illu-nneɣ, ayen akk ara tɛebdeḍ d netta i d Illu-ik. Ihi kečč mi ara tɛebdeḍ lḥaǧa ad tuɣal d Illu-inek. Ma yella d idrimen neɣ d zzhu, d nutni ara yuɣalen d illuyen-inek. Yerna s lɛibada kan i nezmer ad nesteɛṛef s Yillu iṣeḥḥan, xaṭer netta yuklal ayagi. Yerna Illu ur ibeqqu ara akk ad neɛbed lḥaǧa nniḍen anagar netta. D netta kan i yuklalen lɛibada. Yenna-d yaw ad nseǧdet, ad nanzet, ad nekref tigecrar zdat n Umeɣlal win i ɣ-d-ixelqen. Axaṭer d netta i d Illu-nneɣ, nekni d agdud iɣef yella d ameksa, d ulli-s i ikess s ufus-is, dagi tella tneqqiṭ. Lameɛna yesɛa azal ad teḥṣum belli taseddart-agi mačči dagi tekfa. Yettkemmil yeqqar-d, ass-agi ḥesset-d i taɣect-is, dagi i tekfa tseddart, meɛna tafyirt ur tekfi ara. Umneɣ belli d wagi i d lmeɛna-s. D akken mi ara tkecmeḍ s ccekran neɣ s leḥmadi, yerna ad testeɛṛfeḍ yis di lɛibada, d winna i d lweqt ideg ara tesleḍ i taɣect-is. Yerna seg wayen i d-njerreb, lemdeɣ-d belli mi ara nili deg waddud n lɛibada, ma yemmeslay-d Yillu, ttaɛqaleɣ belli d netta. Drus i ɣ-iseddayen di lɛibada, mi ara nettẓalla lwaḥid ad tecnu qbel nettat dɣa ad tt-id-ḍefreɣ. Yerna tiswiɛin nkeččem s tidet di lɛibada. Dɣa di lewqat-agi acḥal n tikkal yemmeslay-aɣ-d Yillu. Mi ara yili di lweqt n lɛibada i ɣ-d-yemmeslay Yillu, sɛiɣ tteḥqiq belli d netta, lameɛna di lewqat nniḍen ur seɛɛuɣ ara tteḥqiq. Lameɛna, mi akken ara nekcem deg waddud n lɛibada, imir-nni, nekni nettizmir ad nsel i taɣect-is.